Mae'r ffath mor un cyflwyno arnechiad hwn i'r esgobaeth trwy dull electronig yn hytrach na gynnau cynhadledd esgobaethol neu adeg yn fy ngwyfon esgobol, yn arwydd o'r hyn a fi yn 2020. Blwyddyn ddallu. Dyna oedd y bwriad gogofer a 2020. Dallu clanmlwyddiant datgysylltu'r 4 esgobaeth Gymraeg hanesyddol orddi wrth eglwys Loegr a phyrffio talais yr eglwys yng Nghymru. Ond ran ninnau yn Tyddewi, bwriadwydd i 2020 hefyd fod yn esglysu'r dallu 900 mlwyddiant cydnabod Dewi Sant yn sant gan y babaith yn Rhufain. Hyd yn hyn, Dewi Sant yw'r unig un o blithsaintiau Cymru i'w cydnabod yn y mordd hwn. Adeg ein cynhadledd esgobaethol llynedd, fe wnes i annog pawb ohonom i gredu ac i ymddiried yn y hyn y gallu Duw a'i gyflawni ynom a thrwom. Ni fydd 2020 yn unol am gobeithion na cynlluniau. Bu'n flwyddyn anodd ledled y byd, yn y dernas cyfynol ac yma yn Gymru. Yn raeddiwyd cymunedau ar hyd a lled y byd gan Covid-19. Bylchwyd tyleodd ym mhob man o golli anwyliaid. Tra bo rai pobl wedi goroesi Covid ym cymharol ddidrafferth, bu frwydr enbyd i eraill, gydag effeithiau hir dymor yn parhau. Cafod Covid effaith ar iechyd pobl a bywoliaeth yn ogystal. Gelwyd aml i fusnes yn mynd i'r wal a phob yn colli a'i gwaith. Roddwydd prawf, didostir ar gyfyn dref naw llywodraethu'r Deyrnas Unedig a Chymru. Amlygwyd gwaith caled ac ymrodiau'n ein gwasanaeth iechyd gweladol, staff grefnu gofal a rheini sy'n gofalu am pobl yn eu cartrefi eu hunan, ochr yn ochr â bobl hynny a'i gwaith diflino o ran cynnal bywyd pob dydd, a hynny mewn amryw ffyrdd yn y cyfnod heriol hwn. Bu hynny y drawl einioes ambell un. O ran y reini sydd hyd yma heb ddal y feirws, maent yr hynny wedi goroesi cyfnodau clo a fu drefnid bychan a iechyd meddwl pawb. Roedd 2021 wedi Brexit, o cychwyn cyntaf i sicr o fod yn heiriol ac anodd i ni yng Nghymru. Gymaint anos digymodd ei heiriau hynny dan gysgod Covid-19. Effeithiodd Covid-19 arnom fe'n unigolion, fel esgobaeth, a'r hynny'n bennaf o ran eglwysi ac ardaloedd weinidogaeth lleol. Bu'n rhaid cael ein hadeiladau eglwysig mewn modd nas gelwydd cynt. Methwyd dod ynghyd yn y cnawd i addoli Duw, neu ei gydgymdeithasu yn ôl ei hafer. Anodd oedd derbyn hyn. Gwelsom eisiau'r maith ar bod had o fod gyda'n gilydd. Rhywbeth y cymerir yn caniatail fel reol. Llafurus a beichus fu'r dasg o drefnu agor ein hadeiladau eglwysig. Diolch am dychnwch Mr Alex Glanville a'r tîm yn y swyddfa dalaetheuol am gadw llygaid ar y reoliadau wrth iddynt newid, ac am ei carforwyddydd sicr i'n galluogi i cydweddio a chyd-addoli yn ein cardelon a'n hadeiladau'r eglwysig, a hynny mewn mor diogel. Pob clod i'r achdiconiaid am fwrw ati i sicrhau fod yn canllawiau hyn yn ei lle ac am fod yn cefn cardan i clerigiaid a lleigwr a fannau ffanteisiwr a bob cyfle oedd ar gael yn unol a rhaedioadau. Yng nghanol y newidiadau di-ri rhaid diolch i clerigiaid a phobl lleig ein awl am ymateb i her cynnal eglwys mewn cyfnod pur dywyll. Yn fy anerchiad fel llywydd y genhedledd llynedd, mynegais fy ymdiriadaeth yn niw. Dyfynaf yn geiriau,
Mae gen I ffydd y bydd Duw yn gweithio yno chi, os gyfynnwch iddo. Mae gen I ffydd y bydd Duw yn gweithio drwy chi o adael iddo wneud. Does dim rhaid I ni gyrraedd pob nod o bod yn Cristnogion perffaith. Digon yw agor ein bywydau ein holl anebendod gebron yr un a'n creodd ac a'n carodd ac yn cariad eithoff sy'n drech na phob pechod, y cariad sy'n abl i'n trawsnewydd mewn modd cwbl naturiol drwy ein ysbryd sanctaidd. Nid cael profiadau crefyddol ar uchel môr nod na chwaith weddio dair, ond bod yn agoreg I Duw real a dysgu caru fesul diwrnod. Rwy'n ymddiried yn niw I weithio ynam a thrwyddom fel esgobaeth. Fe wna I eil adrodd hynna. Rwy'n ymddiried yn niw I weithio ynam a'n thrwom fel esgobaeth. Rwy'n ymddiried yn niw I ddarparu ar ein gyfer yr adnoddau ariannol angenreidiol. Rwy'n ymddiried yn niw I alw rai I wasanaethu a rwy'n ymddiried yn niw I ddangos ei hun I ni ac I eraill drwyom ni. Gelwyr ymddiried yn niw I chwarae ein rhan. Ychydig o wyddon I pa mor heiriol fydda'n flwyddyn ddilynol i'r pawb ohonom. Hyd yn hyn, dwi hi ddim yn posib I ni ymlacio ac edrych yn ôl, ond gwaithan yn sicroedd mae ynar, hyd yn gwelaf, amrw enghreifftiau o ddew yn ei ddeoni, yn ein galluogi I oreisi ddydd ar ôl dydd, ac gwared yr ymdrech yn cyfnod hynod adnodd hwn. Fel yn achos pawb ohonoch, bu misoedd olaf hyn yn dref arnaf innau. I gychwyn, doedd dim modd gwybod beth oedd I ddod, na pha mor hir yn disgwyl, a dyna'r wythnos fawr a phasg fel na welwyd cynt. Ond wrth I mi sefyll a datgan Alleluia cyfoddodd Crist, am gynithfeid fy fechan, Adrian a mab hynaf a mech yn gyfraith, yn garth gefn llys esgob yn ateb, cyfoddodd yn wir, Alleluia, gwyddon fod yn Crist byw yn ein plith. Doedd y dyddiau oedd yn dilyn ddim yn rhwydd na wythnosau na misoedd chwaith. I mi fod yn hapus af ym mhen fy hun erioed, gwelais eisiau gyfeillach aferol gyda'm caplan Caroline am CP Dawn, a chydab cydweithwyr esgobaethol sy'n gefn mor sicr I mi. Gwelais eisiau gadael I swyddfa mwyn bwyd gyda chleregwyr a phlwyfolion ledled ar esgobaeth. Bu'r cyfarfod Zoom diddiwedd a heb fedru cnwy cil am y cynnwys ynghyd ar ansicrwydd a gofiadau ynghylch y sefyllfa crefedol yn dreth arnaf I, fel y bawb arall. Ond drwy cyfan wll gwelais a daliaf I weld arwyddion fod Duw yn Grist ar waith yn ein plith. Nid an angof y gwasanaeth Zoom cyntaf I mi ei fynychu. Adeg y pasg oedd hi yn AWL Rws, a phrofais, o llygad y ffynon, mae ysbryd Duw sy'n ein clymu yn gyd gan ein maethu yn cynnal mewn addoliad. A minnau'n eistedd af yn stydu o flaen y gliniadur medrais brofi yn y gwasanaeth hwnnw addoliad, gweddi, mawl a chymdeithas, yr un math yn union a phan addolaf yn eich cwmni, wyneb yn wyneb. Ni wyddwn beth yw ddisgwyl gan wasanaeth Zoom, ond nid yn sicr yn cyfrwy cymdeithas na chwaith ysbryd mor weddigar. Duw yn dapar, heb os nac oni bai. Pwysleisiwyd hyn yn y digwyddiadau gweddi Zoom deiad dy dernas, a trefnid gan achdiachon mones a thân arweiniad gwahanol bobl o sawl rhan o'r esgobaeth. Cafwyd amrywiaeth helaeth yn y digwyddiadau, ond ar bob asglysur fe dychafwyd bawb ohonom. Yn ein cytrefu ein hunain, gan ras Duw, wrth I ni geisio cyffroad ysbryd Duw yn ein plith. Diolch o galon i'r sawl a wnaeth arwain y digwyddiadau Zoom hyn
ac i bawb a drefnod wasanaethu drwy gyfrwng Facebook neu YouTube. Tebyg fod ambell un o reini wedi ei mwynhau gan pobl ymhell afwydd byd yn ogystal â'n pobl eu hunain. Diolch hefyd i'r sawl, ymhell ac agos, am gwahoddad i rannu addoliad o chwy yn y cyfnod ddiweddar a dwyn rhyw ffresni i'r profiad hwn o Grist. Rwy'n dal i ymddiried yn niw eleni, fel llynydd ar iddo ddatgelu a'i hun ynom ni a thrwyddom ni. Hysbysodd Duw ei hun yn ein plith drwy dulliau newydd a degnolog cyfoeth, Zoom, YouTube, Facebook, ond hefyd drwy y cyswllt personol a fi mor bwysig i'n weinidogaeth. Bu clerigaid wrthi'n paratoi taflenni newyddion, pregethau ac ambell drefn gwasanaeth. Anfonwyd rhai drwy e-bost, eraill drwy lythyr ac weithiau dosbathwyd deunydd yn bersonol i cartrefi, curo a thorri gair ond heb groesi trothwy. Parhaiwyd ein colegiaid a'n gweinidogion leig pan oedd modd i weini gras Duw i bobl yn ei llawenydd yn ein poen. Buoch yn flaengar aeth gweithredwydd ac yn sianeli cysol i lawnder gras Duw. A minnau'n esgob drosoch, rwy'n eich cyfach a'n chanmol a gyfrif popeth a wynaichwch mewn dyddiau heriol tu hwnt. Nid bywyd lleon yn unig a effeithiwyd gan y feirws. Fis Mawrth eleni, caeodd swyddfa esgobaeth ei drisiau, ac felly hefyd fy'n swyddfa unau, yn ein tîb ni am wythnos neu bythefnos efallai, nid felly o gwbl. Hoffwn ddiolch i Mr Howard Llywelyn a staff yr esgobaeth, a ddaliodd ati'n ddign i sicrhau parhad gwaith gweinyddol y swyddfa. Bu'n ddigon anwydd iddynt weithio o gartref, neu yn achos Mrs Ann Forman gorfod parhau â gwaith hanfonol yn adeilad y swyddfa, gwaith na ellir ei gyflawni heb fod yno personol. Diolch o galon i bawb ohonynt. Rwy'n gwerthfawrogi'r cefnogaeth a gafwyd i'r esgobaethu gan corff cynrychiolwr yr Eglwys yng Nghymru. A hithau, flwyddyn arbennig, yn glamlwyddiant ein geni, cafwyd pob cymorth yn ganol ar gyfwng gan y corff. Dibyniodd ein bwrdd cyllid esgobaethol a taliadau arferol oll ganddynt heb ddisgwyl cael y taliadau caffatebol yn ôl gan y bwrdd cyllid esgobaethol diwedd Mehefin a Medi. Roedd hyn roedd ein bwrdd cyllid esgobaethol yn medru hysbysu ein heglwysi na ddisgwylwyd cyfran weinidogaethol misoedd Mehefin a Medi eleni. Ymlwyddyn ein dathlu, defnyddiodd Duw haelioni ein cydeidiau a stiwadiaeth gadarn corff a cynrwych olwyr a'n bwrdd cyllid esgobaethol yn taliadau yferol oll ganddynt heb ddisgwyl cael y taliadau caffetebol yn ôl gan y diwallu a'n hangenion heddiw. Tarodd Covid-19 ar adeg yn bywyd esgobaethol pan oedd proses a drefnu plwyfi yn AWL yn dirwyn i ben. Hyn oherwydd gorfod sicrhau ein bod yn talu'r ffordd fel esgobaeth. Doedd honno ddim yn proses rwydd o'r bell ffordd ac o ddewis, ni fyddem wedi ei chychwyn, ond pan gwrddais i a chadeiryddion a chynrychiolwr lleirg ar AWL a Zoom yn y haf mewn 3 chyfarfod ach ddiaconiaethol, diwedwyd sawl peth gobeithiol. Sonwyd am fanteision cydweithio, rannu doniau eu profiad, cysylltu ac hynaethiadfawr y tu hwnt i ffiniau eiferol, gweithio ynghyd ac eraill, a wyddion gobaith yn ddios. Fel y nodais llynedd, rwy'n hynod diolchgar i Canon Marian a thîm Trawsnewydd, a hefyd i clerigiaid a phobl lleug yr esgobaeth am y gwaith caled
a amroddiad a ymlygwyd yn ystod y newydd mawr, proses y daeth i ben pan sefydlwyd Dyffryn Tyddewi yn olaf i'w pherffio ddydd Mawrth 15fed Medi eleni. Mae Canon Marian a tîm Trawsnewydd wedi dwyn pwys a gwres a dydd. Y byddant yn dal i fod yn gael i helpu tîmau a wwl ledled yr esgobaeth wrth i chi geisio ffyrdd i fod yn eglwys yn gyd yn eich adarlwydd. Diolch am amroddiad fy gofrestrydd Mr Arwel Davies, am cyn-gofrestrydd Mr Anthony Jenkins, a ofalwr llaw yn llaw ar tîm yn y swyddfa deithiol, am wedd gyfreithol ein trefniadau. Rwy'n ddyledus iawn i esgob a thîm esgobaethol Llanelwy am ein cymorth a'i cyngor hwythau, gan iddynt profi eu proses a drefnu eisoes. Roedd ei cymorth yn werth y byd. Diolch o galon yn ogystal i eich diolch yn Paul am ei ddoniau gweinyddu a threfnu di-ail. Felly, hefyd yr ysgrifennydd esgobaethol a'r tîm staff ynghyd a chydeirydd ac aelodau'r bwrdd cynllid esgobaethol a taliadau eferol oll ganddynt heb ddisgwyl cael y taliadau caffatebol yn ôl gan am roi o gorau a hynny mewn modd dychmygus a gynnig pob gefnogaeth a merfol yr AWL yn ystod i newid mawr. Maent wedi gwrando a awgrymiadau bobl allweddol o ran y hun sydd ei angen mwyn i'r AWL weithredu hwylus gan wneud ei gorau i ddapar ar ei cyfer neu o leiaf awgrymu eraill a ei helpu. Pob clod i'r diaconiaid a clerigiaid a'r bobl lleug yma'r yn esgobaeth Tyddewi am cydweithio a proses hon nad hynny yn ddefrydol fyddai yn ddewis, a diolch iddynt am sicrhau mordd i ni barhau i addoli Duw, i wasanaethu ei fyd yn datgan ei gariad i cymunedau o'm hemgylch. Diolch i Canon Rhiannon Johnson y phob aelod o'i thîm gweinidogaethol am sicrhau fod pawb sy'n gwasanaethu ym mhob ryw ffordd yn cael ei deyrnad, a'i hyfforddi a'i cefnogi briodol, o ran pa weinidogaeth bynnag a fwyn eiddo iddynt ar ein rhan. Rwy'n byr ddyledus i'r Canon Rhiannon am ein hymdrechion i sicrhau fod gennym amnodau parod o'i heiddo at ein gwasanaeth ac i'r achdaconiaid, tîmau a chynghorau AWL a fi wrthi yn lleol yn ystod yn cyfnod anodd hwn. Mis Mawrth, cawswm brofiad o rhywbeth na wyddon amdano, ond yn unigol yn ein teuluoedd neu grwpiau cyfeillgarwch, neu drwy gipolwg ar eitemau newyddion am fywydau pobl eraill. Fod bywyd dynol ar y blaned hon yn aml yn anodd. Bydd rai ohonom yn goroesi Covid yn gymharol hwylus, gollod eraill a'u bywydau, neu efallai golli anwyliaid. I eraill eto, bu pwysiau drwm, megis geithwr mewn ysbytau, gofalwr ac amatebwr lu, o bob math, pobl yn dibynnu'r arnynt yn gyson mewn agyfwng, ochr yn ochr awdewrdir ac ymrodiad y cyfrwrau, gelwyd, gwendidau, y difigion, gwelaiddol a llywodraethol. Ar y degau fel hyn ein pennaf angen yw am arbenigwyr a gweision cyhoeddus ymroddga, tybed. Clwysom dro eon a thro yn ystod y degawd diwellaf, mae y fachnad mae ateb i popeth do, datgelwyd parmwl ddifygol yn cred hon. Mae busnes yr eglwys yw hynny. Pam mae'r esgob yn mynnu bod yn wledyddol? Busnes yr eglwys. Yn bendifaddau yw'r hyn gan ein bod bob un yn aelodau mewn oed ond democratiaeth brynedig, y mae'n bywyd ein cymunedau yn fater i pawb ohonom, fwy clerig neu lleug.
gochmynodd Iesu a'n harglwydd a'n gwiredwr i'r apostolion cyn iddo ddiflannu o'i golwg i fynd a gwneud ddisgyblion o bob cenedl. Trwyliasau Iesu, flynyddoedd olaf a'i fywyd, ddaearol yn dysgu a'i ddisgyblion beth oedd ystyr bod yn ddisgybl yn ddilynwr i Iesu. Mae gennym 4 casgliad o disgeiddiaeth Iesu, sef Ymlaen, Matthew, March, Luc a Joanna, ynghyd â llythyrau Testament Newydd, rai o lawr pobl a adwaenu Iesu, llythyrau Iago, 1 Pedr a Judas, neu o lawr Sant Paul. A dibyniodd yr Efengyl trwy datguddiad un o'n gyrchol, a roedd hynny, medd Paul, yn ddullus gan I disgeiddiaeth yr apostolion y gyrfarfu, cadarnhau hynny. Mae llythyrau hynny yn gyd a disgeiddiaeth Iesu yn yr Efengylau yn gwbl eglur. Rhaid i'n ffydd fel Cristnogion fod yn darllun o'r mod yn dilyn fyw, gan ein galluogi I gyfrannu'n deg a chydbwys un cymdeithasau. Nid yw hyn yn golygu yn bydd Cristnogion yn cytuno pa polisïau neu blaiddiau gwleidyddol i'w cefnogi, ond hyn y mae'n rhaid penderfynu yn ein gylch yw pa fain prawf sy'n priodol go gyfer yn dewis polisïau, a ydyw'n ein tynnu nes at dernas dduw, neu ei endi eithro. Canes yr her I Cristnogion yw gwireddu deyrnas yn ein bywydau. Ni fydd hynny o angenrhaedrwydd yn peri I ni cytuno ar y math o llywodraeth neu polisïau ar ein gyfer, ond fe rydd fod I ni ddysgu oddi wrth ein gilydd a chydweithio lles cyffredin ar hynny gweithodd ein gwahaniaethau, bod yn halen a goleuni yn unol a gochymyn Iesu. Nid ein fwy na'i hun y byr adrefnu diweddar. Nid chwilio strwythur perffaith mo nod y gwaith. Ceisio ffordd oedd y bwriad, ffordd I ddefnyddio briodol yr adnoddau wydd at ein gwasanaeth mwyn cyflawni yn ein ddydd a'n cynhedlaeth ninnau, her barhaus yr eglwys, gwneud ddisgyblion o bob cenedl, a dysgu byw ynghyd, megis disgyblion gan ddilyn y ffordd, sef ein harglwydd yn gwiredwr Iesu Grist, a hyd trwyeuon cymhleth ein bywydau bynyddiol, o gyrraedd penllanw ein newidiadau strwythurol erys y bwriad. Ble nesaf felly? Bwriadur yn rhannol yn ystod yr 2 blynedd nesaf ddatblygir hyn a gychwynwyd gan fy ragflaenydd Esgob Wyn. Bydd gweinidogaeth NSML yn allweddol bwysig o ran tyfiad ein heglwysi lleol, a bydd gweinidogion ffocal yn tynnu ein cymunedau eglwysig lleol at ei gilydd, fel bo'r gweinidogion eraill a digyflog a cyfflogedig yn canolbwyntio a oryglu a datblygu amrywiol waligaethau yna a wwl. Bydd y gydgymdeithas alwedigaethau yn gynghenfennol o ran galluogi Cristnogion yn ei hisgobaeth I gyd-ddernad sut y mae Duw yn ei galw I fod yn halen a goleuni. I rai, hybu gweinidogaeth pobl eraill fydd yr her, ymateb I alwad yn yr eglwys fel clerig neu lleig, gwaith bugeiliol, neu addysgol, ym maes pobl ifanc a phlant, neu fel efengylydd. Diolch i'r pach Rob Wainwright am ddod â gydgymdeithas alwedigaethau I Tyddewi, ac am ei ffrwydfrydedd a'i ymroddiad, ac I caplaniaid a gydgymdeithas am cymothwyo'r pobl yn ein hisgobaeth I bwysio'r ymesur hyn mae Duw yn ei galw I wneud ei bywyd. Rhaid I mi ddiolch i'r Canon John Bennett a'n cymryd a'n wenau'r cydgymdeithas wedi I Rob a Lindy symud i'n ôl yn swydd effrog. Mae ein prosiect I sefydlu canolfannau cynhadu
menter gweinidogaethu a chenhadu arall y cychwynwyd yma gan Esgob Wyn, wedi alwa o cronfa'r efengylu dyleithiol. Ym mis Chwefro flwyddyn olaf, dibyniasom bron 2 filiwn o bynydd i fyd yn fodd iddynt barhau, a chaniata i 9 aelod staff nilltio'r 5 rhan o'i hamser i helpu AWL, wrth i'r uni geisio plannu eglwysi a chymell oedolion i fagu ffydd a chael ei bydyddio. Mae gennym 2 canolfan cynhadu bellach. Sefydlwyd y canolfan Merlin's Bridge gan Esgob Wyn a'i harian o gronfa strategaeth yr Esgob. Bydd cam nesaf y daith yn ddibyniol ar y gronfa efengylu. Hoffwn dalu terynged i'r chwaer fal leg a mae'n gwaith diflino. Bu'n cydweithio yn ddyfal ar Barch, Heather Cael, pennaeth yr ysgol eglwys leol. Hefyd ar efengylwyr a lwysol Mrs Ruth Basisa a Miss Molly Baldwin, sy'n gwasanaethu yn ystod cyfnod mamwlaeth Ruth, i hau had yn ffydd yn y cymuned lleol. Mae'r chwaer fal yn ein gadael mwyn cychwyn swydd newydd yn eglwys Lwygr, ond gan adael canolfan llewechus o'i hol. Gyda chefnogaeth y gronfa efengylu tyleithiol, mae yna 2 canolfan arall yn y gwaith, y naill yn Llanelli dan arweiniad y Barch Capten Rob Lowe a llath yn Crosshans. Daw'r canolfalau cynhedu hyn o dan nawdd y pedwarydd a'ch ddiaconiaeth a'i harweinydd a'ch ddiacon mwnes. Diben y canolfan cynhadu fel prosiectau yw ein helpu i ddysgu sut mae plannu eglwysi a'r modd i efengylu fel esgobaeth, dwyn aelodau i ffydd yn ein harglwydd Iesu Grist a'i hysgogi bawd ohonom i fod yn halen a goleuni yn y byd. Mae archthiacon mwnes yn gyd â'r tîm hefyd yn gweithio i helpu AWL i ddysgu plannu eglwysi fel cysylltwch a hwy. Mae yna fwy i esgobaeth na AWL a bedwaredd archddiaconiaeth. Byddwn yn gwneud ei gorau hefyd yn ystod y 2 blynedd nesaf i cefnogi cynhedlaeth a gweinidogaeth ein cyrdeilan, ein hysgolion eglwys, Tyddewi, Tyddewi a gweithgareddau y cyngor esgobaethol dros gyfrifoldeb cymdeithasol. Diolch i Deon Sera ac i dîm yr Cadeilan i fi ar hyd yn cyfnod hwn y fam eglwys i ni gan annog ac ysbrydoli'r genedl trwy gyfrwng a'i darlleniadau ers cychwyn y cyfnod clo. Pwy yn wir all angofio datganiad godigdog yn exultat o enau Canon Lee yn gwylnos y Pasg. Os aeth hyn yn angof gennych, neu o'n i welsoch y raglen, mae'n dal ar ein gwefan. A sôn am wefan, rhaid crybwll ein tîm cythfarebu dan arweiniad David Hammond Williams. Heb David a dîm, buasem ar gwll, ar ein pennau hunan ac yn ynyseg. Pobl Dewi wedyn sy'n tynnu'r esgobaeth at ein gilydd dan law Tessa Briggs. Diolch i bawb sy'n cyfrannu deunydd ac i dîm golygyddol Tessa. Bu gwaith y tîm gyfan y fod i ni dal cysylltiad ar naill a llall drwy air ac yn wir drwy weddi. Roedd gofalu fod yn gwasanaethau breol a hwyrol yn ei lle yn waith diarbed i David, a dim cyfle ganddo am saib, a hynny am fisoedd. Roedd hynod ddiledus iddo. Rhaid talu ternged i'r hysgolion eglwys am addysgu ein plant drwy'r clwy mawr hyd yn oed. Diolch yn arbennig i'r ysgolion hynny, y penaethiaid a athrawon, a ofalodd am addysgu blant gweithwyr allweddol yn ystod y cyfnod anodd, i sicrhau chwarae teg i bawb yn ein harddalwydd. Testyn crynfachta hefyd yw gwaith dyfal y rheini sy'n rhan o Plant Dewi, gan gyfarwyddydd Mrs Catherine Edrych, Tyddewi dan arweiniad Mr Gareth Davies,
a'r cyngor esgobaethol dros cyfrifoldeb cymdeithasol dan law sicr y Path Dewydd Wilson. Ynghyd ag undeb y mamau gyda Mrs Heather Witt wrth y lliw, maent y llythrenol yn newid bywydau. Rhan a natod iddynt o darlun mawr, sut mae bod yn halen o goleuni yn ein cymunedau. Yn ystod fy nhair blynedd cyntaf, treuliodd amser ymweld â phob ysgol eglwys a phob canolfan a prosiect Plant Dewi, ac fem calonygwyd am hysbrydoli gan yr hyn a welais. Fy ngobaith yw ymweld pan fydd mordd a phob cangen o undeb mamau yn y flwyddyn sydd i ddod. Bydd y tair blynydd sydd o'n blaenau yn gyfnod prysur wrth i ni nesau at ein dallu mawr nesaf, a honno'n garreg filltir gobeithio yn gellir ei dallu gyda'n gilydd mewn modd mwy aferol. Yn 2023, gelir 900 mlwyddiant y Pab Calixtus yr Ail yn gwneud Cerdeilan Tyddewi yn fangre pererindod. Wrth i ni nesau at y dalliad hwn, bydd gan pob un o'r tair blynedd nesaf a'i ffocws a'i hun, i'n cludo i tu hwnt i'r 900 mlwyddiant yn 2023, ac un hystyriaeth o'n pererindod Cristnogiol a'n hunan yn igolion ac yn cymuned ffydd. O'r Advent 2020, dyma cychwyn blwyddyn o ddwysau gweddi. Peidiwch ddisgwyl i'r eglwys ddarparu adnodau eich cyfer. Y gobaith yw gweld eich AWL adeg y grawys yn arbennig yn eich annog yn ystod ein taithwenni, ond cofiwch ni fydd angen gwybodaeth anebygol ar gyfer hyn gan fod gennym, bawb ohonym, y canllaw gorau oll, sef yr ysbryd glân. Mentrwch arni gan ofyn i'r ysbryd glân am gymorth i ddysgu gweddio o newydd. O fod angen cyngor, gofynnwch a bob cyffrif i rywun yn eich tîm AWL, ond mae agor eich calon i Dduw yn ddigon, gan agor eich llygaid a chanfod atebion Duw yn ei eir, yn rhoion eich bywyd ac yn y bobl sy'n rannu eich taith. Profiwch fi, medd Duw, drwy'r profwyd Malachai. Rwy'n eich annog i profi Duw eleni, a disgwch fwy am weddi a byw bywyd gweddiga. Dyma ffydd ein taith o Advent 2020. Yn Advent 2021, cychwyn blwyddyn o fod yn ddisgyblion fydd y bwriad. Ac o Advent 2022, blwyddyn pererindod. Ond nid at yr hen feini yn unig, nid at ein hen adeiladu eglwysig sy'n adleisio gweddïau'r saint, ond hefyd at y amrywiol fannau sy'n addangos cariad Duw yn ein hwys ninnau. Cofiwch wylo gwefain a'n esgobaeth os am arweiniad. Felly, gweddi, bodd yn ddisgybl a phererindod, taith esgobaethol drifflig i'n helpu i ddilyn Iesu gyda'n gilydd, i rannu ein ffydd Cristnogiol ag eraill, gan fyw megis dinasyddion ternas Duw yn ei ffydd, drwy fod yn halen a goleuni. Gallwn cychwyn y daith a gobaith. Yn ystod y flwyddyn anodd hon, gwelswm fod Duw yn gweithio yn ymni a thrwyom ni, y gweithaf popeth. Fel y nodeis llynedd a'i eiladrodd eleni, mae gen I ffydd, dwyd a ddelo y bydd Duw yn dad, mab ac ysbryd glân yn cydymaeth a arweinydd I ni yn y flwyddyn sydd I ddod ac yn y bydd ef yn ddarparu pob angen rhaid i'n galluogi I rannu ei gariad gydag eraill. Pwrpas deiblyg sydd i'r geiriau hyn, sef y siaj o fwriadyd adeg fy ngofwy fy hefyn eleni, am hernechiad fel llywydd cynhadledd esgobaethol fis Hydref. Dyma dasg I chi felly. Gofyn I bawb AWL ymateb I un cwestiwn. Pa dair nŵr ffydd gennych fel AWL yn ystod y blynyddoedd hyn o weddi a bod yn ddisgybl mwyn bod yn barod I fentro fel perinion i'ch cymundeb lleol?
Pa amceinion penodedig fydd yn eiddo i chwi, mwyn medru canfon maes gweithgaredd Duw a bod yn rhan o gwaith gan ddenu pobl i'ch cymuned fydd yn niw, tad mab yr ysbryd glân. Cwestiwn maith o bosib, ond ei hanfon yw, pa dair her fydd yn eiddo i'ch a ww, mwyn rhannu ffydd a dwy'n eraill i garu, dilyn a gwasanaethu Iesu yn eich bro a'ch ardal. Yn flwyddyn bererindod 2023, pan fyddaf yn ymlwybro drwy esgobaeth bwriadaf Duw yn fodlon ymweld â phob a wwl, gan ofyn i chi sôn wrthyf am yr hyn ar fi wrth i chi geisio cyrraedd eich amcanion. Nid ceisio dyganfod par mwy llwyddiannus fyddwch chi, fydd fy mwriad gan mai Duw y pethau yn isgwyl yw ein Duw ni a phan awn yn ein cwmni does dim sicrwydd pendant i ba gyfeiriad i bydd hynny, ond bydd dyrddordeb gen i glywed am y daith ac ychwynodd a'ch tair nod. Felly, chi, ddioniaid a wwl, a charaidyddion a wwl, lluniwch proses i penderfynu ar eich tair nod ac wedi gwneud hynny, anfonwch feddylion i'm swyddfa erbyn Mawrth 8/2021 mwyn iddynt ffôl yn sail neu canolbwynt ein cynhadledd esgobaethol ohiriedig 2020 ar 17 o Ebrill 2021 wrth i ni gychwyn cam nesa aeth taith gyda'n gilydd. Bendydd Duw fo'n helaeth arnoch wrth i chwi nesau ato ef. Bwyd iddo eich nerthu i'n ddwy'n pwysiau daeth, a bwyd i chwi ras i'n sylweddoli ein presenoldeb, ddydd ar ôl dydd. Amen.